الحمد لله رب العالمين جمعنا وإياكم في وقت وفي ساعة لكي ينزل على قلوبنا وإياكم من رحماته ورضوانه وكرمه وجوده سبحانه وتعالى. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu terjemahkan kita sudah mengerjakan. Segala puji bagi Allah. Pujian ini kita banyak bersyukur kepada Allah. Kenapa kita bersyukur kepada Allah? Karena dengan sebab hadir di tempat ini. Kemudian di waktu ini Allah menurunkan kasih sayangnya, Allah menurunkan keriduannya, dan Allah memberikan kita kemuliaannya di tempat ini, dan kita akhirnya diberikan kesempatan untuk bisa berkumpul di tempat ini. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam habibi rabbina rahman sayyidina wa nabiyyina طبيب أرواحنا وطبيب قلوبنا ونور عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه. Salawat dan salam kepada junjungan kita, penyejuk hati, pengobat jiwa, bila mana yang sakit hati, Allah datangkan obatnya, yaitu dengan mengucap salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لما أكرمني وإياكم ربنا سبحانه وتعالى أن نكون في هذا البيت من بيوته وجلستم بين المغرب والعشاء، وفي هذا مناسبة لكي يذكركم بثواب هذا الجلوس بين المغرب وبين العشاء في بيت من بيوت الله. Ketika Allah memberikan kita kesempatan untuk berhadir di tempat yang mulia, salah satu rumahnya Allah antara maghrib dan isya, Allah berikan kita keringanan hati untuk melangkah datang ke tempat ini, berkumpul di tempat ini. Pada hakikatnya semua kemuliaan ini diberikan pada Allah karena kasih sayang kepada kita. فيما أخبر عنه سيدنا وحبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: انتظار الصلاة إلى الصلاة صلاة. هذا واحد من الكرامات التي أنتم فيها. Coba bayangkan, satu hadis Nabi mengatakan, kita sekarang diberikan kesempatan oleh Allah untuk mampu hadir di tempat majlis ini. Kata Nabi, orang yang menunggu dalam satu majlis antara maghrib dan isya, intidhar baina shalah, menunggu antara salat maghrib menuju salat isya, kita menunggu nih. Maka selama kita menunggu ini dihitung seperti orang yang sholat. Bukankah ini pahala besar, kata beliau? هذه واحدة فقط من الكرامات. إذا جلس الإنسان هكذا فقط ينتظر، لا يذكر الله ولا يطلب العلم ولا شيء، فقط ينتظر من الصلاة إلى الصلاة، وهذا الوقت كله يكتب عند الله صلاة. Coba bayangkan, ini hanya satu kemuliaan yang diberikan oleh Allah. Menunggu saja, kendati kita tidak menunggunya dengan membaca ibadah yang lain, tidak menuntut ilmu, tidak yang lainnya, menunggu saja. Allah hitung kepada kita, diberikan kemuliaan adalah seperti orang yang sholat. وكيف إذا اجتمع هذا الفضل الذي هو صلاة عبادة الصلاة، كيف إذا اجتمع هذا الفضل مع فضل طلب العلم؟ استحضرتم هذه النية أنكم تجلسون هذه الساعة أو تزيد عن ساعة قليل، جلستم هذا الوقت كله وأنتم تطلبون العلم، وطلب العلم لا يخفى عليكم مقامات الذين يكتبون به عند الله سبحانه وتعالى. Coba bayangkan, menunggu saja dapat pahala sholat, apalagi kita kombinasikan dengan beberapa perkara kebaikan yang lainnya. Kita datang ke sini ditambah dengan niatan menuntut ilmu. Kita
tambah dengan menuntut ilmu dan yang lainnya, maka kemuliaan itu akan bertambah banyak. Dan ketahuilah menuntut ilmu sambil kita menunggu waktu sholat itu tidak akan terbimbing pahalanya, mengangkat derajat kita setinggi-tingginya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. كم مرة ذكرتم ربكم سبحانه وتعالى وكم مرة صليتم على حبيبكم وعلى حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم وكنا نسمع قصة مولده الشريف عليه الصلاة والسلام. كم من هذه العبادات في هذه الساعة المباركة التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرينا أعمالنا هذه وهي كالجبال يوم القيامة. Ketika kita berkumpul di tempat ini berapa banyak ketika kita menunggu waktu salat sambil menunggu dan mungkin kita bersalawat tadi berapa banyak di antara kita yang menyebut nama Allah, Allah, kemudian menyebut salawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika ada kebaikan yang lainnya, maka bertambahlah pahala itu yang asalnya menunggu saja dapat pahala ini bertambah terus, dan Allah akan perlihatkan kita di hari kiamat pahala yang sebentar ini kita duduk di hari ini seperti sebesar gunung, pahala itu akan kita lihat di hari kiamat ini. نجلس ولله الحمد وهذا كرم من الله سبحانه وتعالى وفضل أنه اختارنا أن نكون في بيت من بيوته، كما اختار غيرنا أنهم لا يكونوا في بيوت الله أو أنهم في أماكن ليست من أماكن طاعة الله أو أماكن من أماكن معصية الله. اختارهم الله أنتم لكي يعطيكم سبحانه. ألا يستحق هذا منا أن نشكر الله وأن نحمده في كل أوقاتنا؟ Dan kemudian itu tidak semua Allah berikan kesempatan kepada manusia yang lain. Allah pilih kalian dan kalian. Hari ini di waktu ini Allah pilih kalian. Pemberian yang besar tadi, pahala yang besar tadi, tidak semua orang bisa mendapatkannya. Hari ini diberikan kesempatan untuk masuk di sebuah rumahnya Allah. Berapa banyak di antara yang lain tidak duduk di tempat yang mulia, duduk di tempat yang lain. Hari ini kita diberikan kesempatan duduk di tempat yang mulia. Bukankah itu salah satu orang yang dipilih oleh Allah untuk mendapatkan kemuliaan yang telah disebutkan tadi? نتعلم في مثل هذه المجالس المباركة حينما يقرأ شيخكم أخي المبارك الموفق أخي يوريا حسين حينما يقرأ لكم من كتاب سيدنا الإمام النووي كتاب الأذكار. كتاب هو صحيح أنه أذكار لكنه يبين لكل فضل ولكل أحد يريد أن يفهم، يبين أن هذا الدين ما ترك لنا أي شيء دون أن يتعلمه. حتى حينما نخلع ملابسنا يعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا نقول. أليس هذا هو الدين العظيم؟ Di kesempatan kali ini bukan hanya itu, kita seperti hari ini dan kebiasaan kita di malam Sabtu setengah bulan sekali kita membaca kitab Al-Azhar yang ditulis oleh Imam Nawawi. Memang namanya Al-Azhar, yaitu kumpulan daripada zikir-zikir yang dibaca. Namun demikian, kalau orang yang mau berzikir dan diberikan kesempatan untuk mengajinya, maka terlihat di dalam kitab ini bahwa agama itu tidak ditinggalkan oleh Allah begitu saja, tapi untuk mendidik hamba-hambanya Allah agar menjadi orang yang terdidik. Contohnya saja yang kita baca hadis yang sekarang ini. Bayangkan, melepaskan pakaian saja ada etikanya, ada adabnya, ada bacaannya. Bukankah Allah menginginkan kita beradab, beretika, memiliki kemampuan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Artinya agama yang diberikan oleh Allah melalui Nabi Muhammad ini bukan sekedar agama biasa, tapi agama yang memang menginginkan manusia yang berkualitas. ثم انظروا إلى الباب الذي يأتي بعد هذا، باب كيفية لباس الثوب.
والنعل وخلعهما، كيف نلبسها وكيف نخلعها. هكذا حبيبكم صلى الله عليه وسلم ما ترك شيئا لنا في امر ديننا ودنيانا الا علمنا عليه. Bab sebelumnya yang kita baca, bab tentang tata cara memakai pakaian dan memakai pakaian dan sendal serta melepaskannya. Artinya Nabi Muhammad SAW tidak meninggalkan kepada kita ajaran yang sangat umum, tidak, tetapi secara spesifik diberikan kita untuk diajarkan setiap dari kegiatan-kegiatan kita itu diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Lihat ini Nabi Muhammad mengajarkan. وانظر إلى الأمانة التي كانت عند صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف أنهم ما فعل رسول الله شيئا أو قال شيئا إلا كتبوه لنا وميزوه لكي يصلنا هذا العلم الذي قاله أو فعله رسول الله. انظروا إلى هذه الأمانة من الصحابة إلى التابعين إلى تابع التابعين إلى يومنا هذا، وهذه الأمانة محبوبة ولله. Dan kita diajarkan semula sebagaimana perilaku para sahabat Nabi itu memegang amanah dengan baik. Lihat ilmu ini dilihat oleh para sahabat kepada baginda Rasul. Artinya ilmu ini sampai kepada kita melalui perantara sahabat. Lalu sahabat menyampaikan kepada murid-muridnya yaitu tabi'in. Tabi'in menyampaikan kepada murid-muridnya yaitu tabi'in. Tabi'in lihat perpindahan dari perilaku baginda Rasul. Apa yang dilihat oleh mereka, pekerjaan Nabi, ucapan Nabi, segala sesuatu yang dari Nabi mereka tulis bahwa mereka betul-betul amanah terhadap agama ini. Dan sampai kepada kita dan hari ini kita belajar bagaimana caranya beragama seperti ini. وهذا الذي يدفعني إلى آخر ما أريد أن أتكلم فيه، يدفعني إلى أن أدعوكم أن تتأملوا كيف درجة هذا الحب عند الذين كانوا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظروا إلى دقة تتبعه صلى الله عليه وسلم، كيف كانوا يتتبعون كل حركة وكل سكنة يفعلها رسول الله حتى كتبوها لنا. لو لم يكونوا على درجة عالية من الحب ما كان يمكن أن ينتبهوا لهذه الأشياء. كيف يخلع نعاله، كيف يلبس ثوبه، كيف يلبس عمامته، كل هذه الأشياء لو ما كانوا على درجة عالية من الحب ما يمكن أن يقولوا لنا هذا كله. Lihat bagaimana apa yang telah disampaikan oleh para sahabat yang sampai kepada kita. Ya mungkin seseorang itu akan menulis segala sesuatu kegiatan seseorang kecuali berdasarkan kecintaan. Sahabat itu melihat baginda Nabi, apa yang dilakukan oleh baginda Rasul, kemudian apa yang dikatakan oleh baginda Rasul, mereka mampu menulisnya dan bahkan bukan hanya menulisnya, menjadi tabiat. Tabiat itu adalah perilaku yang biasa digunakan, bukan hanya sekali dua. Artinya kita belajar ilmu tadi setidaknya mengajarkan kita untuk terbiasa bagaimana Nabi Muhammad itu mengerjakannya. Dan pekerjaan itu tidak mungkin bisa dilakukan kecuali karena cinta kepada Nabi Muhammad SAW. لذلك اتباع كل خطوات النبي صلى الله عليه وسلم حركاته وسكناته هي علامة من علامات محبته عليه الصلاة والسلام. Oleh sebab itu, setiap perilaku yang mengikut Nabi, baik itu ucapan, perbuatan, tingkah laku, merupakan dan apa yang kita lakukan itu mengikut kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, maka itu salah satu tanda cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau orang punya cinta kepada Nabi diikuti sebagaimana apa yang digambarkan oleh Nabi di dalam kehidupannya. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الإسلام. أسأل الله
امتلأ قلوبنا محبة لحبيبنا وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن امتلأ قلبه محبة لسيدنا رسول الله امتلأ النور في قلبه، ومن امتلأ هذا النور في قلبه كل هذه الأذكار وكل هذه الأفعال التي كان يفعلها رسول الله ستكون من قلبه ومن النور الذي وقر ونزل في قلبه، لأنه دخل إلى اتباع رسول الله من باب المحبة، والذي يدخل من باب المحبة يكون محمديا حتى ولو لم يسمع أو يتعلم كثير من السنن، إلا أنه ببركة المحبة والنور الذي في قلبه يكون محمديا. Itulah cinta. Cinta kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita mencintai Nabi, maka akan muncul, akan menampaklah cahaya di hati. Kalau sudah cahaya itu sudah menumpuk di dalam hati, tapi sila hati kita karena cinta kita kepada Nabi Muhammad, segala sesuatu yang disampaikan Nabi, dilakukan Nabi akan mudah dilakukan. Karena apa? Karena faktornya karena cinta. Jadi KIMTA. Jadi karena cinta kita kepada Rasul dan mudah. Ketika seseorang sudah mencintai dan melakukan apa yang dikerjakan oleh Nabi, mengucapkan apa yang dilakukan Nabi, jadilah diri dia wujudnya bagaikan Muhammad. Dan dari beliau, dan dari kita tidak pernah mendengar suara baginda Rasul, tak nampak di hadapan kita baginda Nabi, tapi karena kita melakukan apa yang sudah disampaikan oleh orang-orang setelahnya, maka itulah yang disebut terpenuhilah cinta di dalam hati kita dengan cahaya. تخبرني إحدى الأمهات عن ابنتها تقول أن ابنتها فجأة هكذا حينما تأتي إلى النوم تنام على شقها الأيمن، فسألتها لماذا تفعلين هذا؟ قالت ما أعرف ولكن أظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل هذا. قالت لها صحيح رسول الله هل علمني أحد هذا؟ قالت لا، ولكن أنا يومي أحب رسول الله وأشعر أنني كل شيء يفعله رسول الله أنا أفعله بسبب المحبة. هذه ما حد يعلمها أن رسول الله ينام على شقه الأيمن، لكن المحبة علمتها. Kata beliau, ada satu cerita yang menakjubkan. Ada seorang ibu tua menceritakan kepada beliau ketika melihat anaknya kecapean. Anaknya kecil, bermain, kemudian dia pulang. Setelah pulang dia berbaring dan berbaring menghadap ke sebelah kanan. Ala syakka Imam jadi rusuk kanan ini dibaringkannya jadi menghadap. Dan ditanya oleh ibunya, wahai anakku, kenapa engkau tidur seperti itu? Kata anak, aku tidak tahu bagaimana aku tidur. Ya seperti ini karena aku pernah mendengar katanya kata si anak bahwa Nabi Muhammad itu kalau tidur dimulai dengan membaringkan tusuk kanannya menghadap beliau berbaring ke sebelah kanan itu. Nah, mendengar jawaban itu sang ibu mengatakan, engkau dalam kondisi salah satu tanda kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Karena dia sudah terbiasa mulai dari kecilnya. Maka itu yang membuat ibu ini bahagia karena anaknya hanya sekedar mendengar saja dari sebuah cerita, akhirnya melakukan hal tersebut yang merupakan ternyata tanda kepada cinta kita kepada Nabi. وأسأل الله سبحانه وتعالى لأبنائكم الحفظ والتيسير وببركة القرآن الكريم الذي اجتمعوا لحفظه وتلاوته وقراءته. أسأل الله لكم ببركة قراءته وحفظه للقرآن أن يرفع الله درجاتكم في الدنيا وفي الآخرة. Beliau berdoa kepada Allah. Kata beliau, semoga anak-anak bagian dari beliau yang sekarang lagi sibuk dengan menghafal Quran,
Mudah-mudahan seluruh generasi keturunan kita yang hadir di majelis ini khususnya diberikan kemudahan untuk membaca Al-Quran, menghafal Quran, itu menyebabkan orang tua yang terangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأسأل الله أن يجعل هذا القرآن نورا لقلوبنا ونورا لطريقنا ونورا لكل حياتنا. Kita meminta kepada Allah mudah-mudahan Al-Quran menjadi cahaya untuk hati kita, menjadi cahaya untuk kehidupan kita, dan menjadi petunjuk untuk kita sampai kepada akhir. الحمد لله. الحديث لعلنا تأخرنا في الوصول إليكم بسبب الطريق الأمطار والزحام، ونعتذر على هذا التأخير، ولكن أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا ونلتقي بكم مرة ثانية إن شاء الله، إما هنا في بلدكم في بنجامسين أو نلتقي بكم في مكة المكرمة إن شاء الله. Beliau minta maaf tidak berpanjang lebar karena tadi di jalan pertama hujan, yang kedua kemacetan, sehingga menyebabkan kita datang ke tempat ini terlambat. Tapi tidak lama, mudah-mudahan Allah memberikan kesempatan kedua kalinya untuk datang ke tempat ini. Dan kalau kita tidak bertemu di tempat ini, beliau menunggu nanti kalau datang ke Mekah ke tempat beliau. Datang ke rumah beliau, kalau di Mekah datang ke rumah beliau. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Baik, itu yang beliau bisa sampaikan. Mudah-mudahan beliau datang lagi ke tempat ini ya. Amin. Mudah-mudahan ada keberkahan yang dapatkan dalam kehidupan kita. Insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Terus mendampingi beliau beberapa hari untuk menerjemahkan di beberapa tempat, beberapa titik untuk ya safari dakwah. Beliau ini Habib Basir ini satu angkatan dengan Habib Ali Jufri. Kalau yang di Instagram nggak kenal, itu satu tingkat. Tapi bedanya beliau lebih banyak waktu itu ditugaskan berdakwah ke Afrika dan Eropa. Jadi beliau ke daerah dulu ke Bosnia, Jerman, ke Bosnia, beliau itu jalan dakwah dari sana. Nah, kemudian beliau asasinya juga tinggi, 10 tahun merambah di Afrika, dan beliau membangun masjid juga di luar negeri.